Ih, koyo pancing keren nah. Banyak sejarah tu. Pas sogol kindak namo. Dari angku den dulu deh. Mulai dari puyu sampai hiu kalua tu. Oh, babayo ngek lagi tu. Takapung ngek lagi. Sangik lagi. Di rumah, Bor. Cubo dong, Kik. Ah, di rumah. Bor. Bor. Oh. Masuaklah. Dak kunci pintu no. Eh. Masuak, eh. Oh, pandai. Masuak lo. Yup. Let's go. Let's go dah. Eh, pandai, ah. Eh, yo. Apo ko, Pak? Nah, ngajak mancang. Eh, mancang. Standby pancang ni, eh. Eh, iyo, pancang dulu. Balak bagai. Eh, kalau pancang ko iyo harus balak. Apo kali lak sari? Sukonok ko man, ambo mandi sakali sukonok tu nyo. Ah, tampak ni, dai. Koyo, kalau pancang Letak, letak. Pandapek koyo. Nak jatuah tahu ye. Oh, ya. Oh, iyalah. Bilo mancang? Bisuak. Kini ado. Bisa. Udah. Oh, mah. Ya, kalau bisuak sawan, so. Deh. Tenang lah. Jadi. Buat nanti, so, eh. Ah, tenang lah. Buat balik tu lah. Dak minum lo, minum lo. Nah. Buek nai duo. Tunggu sabanta. Baik, besar. Ni boyong ni. Ko angkap mancang laka. Ko mancang laka. Ih, ndak otak proyek, Stek. Mancang tahu ya. Tak ada mancang. Awas ko, Poi. Patah bang ini ko. Wah, ini nyambar. Mau itu sana. Pon ka makan nasi kan? Badan ni kepuk, eh? Eh, mbak, kan sehat. Cuma makan nasi kan. Mode-mode tu payah awak dah. Bisuak kalau, bisuak kalau ka Poi nak, den nak telepon den nak. Telepon nok, nok, ya. Den cubo ya, no. Nanti dulu buat. Deh, deh. Minum tu lah. Minum lah. Ayo, angek lah. Manih. Oh, iya. Pakai gulo. Model tu lah laki zaman kini. Hobi mamancang. Tapi indak. Neh, jak apo lo Rena tu dah pagi lagi lo bakotai-kotai. Sampai tuik cek lo. Oi, Na. Dek apo, Na? Pagi lagi bakotai-kotai, yo. Iko ah, laki hobi den mamancang, yo dapek indak lo. Samo nasib anu na den iyo lo bek tu laki den. Gilo, kalopau-kalopau siang malam, kalopau tau indak obe kojo. Yo parah laki-laki zaman kini. Tu apo ibu dulu ado? Pagunjiang eh, nah. Komang-komang dari gunjiang, ha. Awak gunjiang. Entah siapo kok lah nyo gunjiang. Tapi den baliak ka rumah dek. Baliak ka rumah, eh. Suk jan lupo dah. Jadi. Baliak tu lah. Jadi. Wak nanti tompek suk deh. Jadi. Baliak tu lah. Nak bitu doh. Ancak sambung dah lah, lebih seru lah. Mau tahu lu. Tiga lah. Bonek lo awak nah, kojo ka kojo tahu ya. Laki kojo lah. Salah. Iyo nah. Minjak lah. Iko yang mangadu, nak pek caliak urang sonang. Yo, minjak lah, awak ka mota bagai ya. Duduak lah. Eh, Rimbe. Katibo konco palangkin nang gunjiang nah. Mode tu laki no. Lah jam barapo lagi ya? Lunjo tani apo kojo lai? Yo bitu Nun, sadangkan laki den ko lai laki karajo den. Nan laki sibuk ka lapau, nan anak gilo nak main TikTok, main HP siang malam, ndak ado macuan makan, ndak ado macuan karajo. Iyo, mode tu, Ki, anak zaman kini mode tu. Nak laki, nak anak samo ajo. Itulah. Heran wak yang tak kabak pulang ko ah. Bilo ko awak ka kayo, eh? Ndak ado kayo doh. Itulah, heran. Iduik pamaleh, bak bo kayo. Yo itulah, dapek laki, laki cilako, eh. Ndak ado seolah nan ka mangiso awak ah, nya. Parah. Den ah, yo muak-muak kalam den ah. Bialah, den usia jo lah di rumah isuak lai. Kok tahu kok den tu nak kani yo, dinyo. Itulah. Itulah parah. Den ah, kok ndak di anak ko ah, deh, dari dulu dah den tingga nu nak. Iyo. Dek mamikia-mikian anak ko ah. Sampai kini ndak jo tahu baubah sipek dah. Main kalau kau tahu ya jo. Gila sonjo lu ah, den iyo ka mamasak do rumah gaya, bek ko baliak laki den ni lapau lah, lah bakotai-kotai lu nyo bek ko no. Nak minta nasi. Den iyo ka mamasak lo, eh. Itulah. Bisuak wak sambuang lah carito wak liak, kok iyo ka bapon lah bek bisuak kan. Ini nambah joso. Pak Put sapayah tu bona kok ngicu dah. Untuang bisa dah ngicu dah. Mancang cek lau. Siapa ya? Cegek lu deh. Eh, payah lo. Jam 2 gitu. Ah, jam 2, keceknyo potang siang. Kok lah jam 2 lai. Tibo nyo lai. Eh, bolak tu, ik, kumarang. Lah. Ya. Ajak siang ko koi. Inyo nan ka talambek towi nah. Kok ka makan, kencang nah. Lawak tu, ik, kumarang tu. Pulang tu, ik. Ya. Keceknyo lai koi. Pikok mangicuang kan. Mangicu apo lo? Bini kicuang, ah. Ni, eh. Ya. Ayo, ado ibur, ya. Bini kan ni tu. Kecek kok ah mangicu anak, biaso urang mangicu anak, hanyo ndak ado mangicu. Bini deh, baru tahu doh, deh. Bae omong ni. Oh. Takut begitu. Kau nak tibo nyo kau ni pawik di bini. Pawik. Ya. Mau nyo pawik model nan baigik tu. Ontah lah tu. Pokoknyo potang nak tibo rumah, bongi-bongi bini, eh. Samo lah jo kuciang anggora, eh. Bapawik tu kan. Babayo tu. Itu ndak tibo-tibo. Ndak, ansu lah. Ancak jo awak ansu yo. Ndak. Tibo nyo di. Ndak, awak pituit liak rumah. Ya. Ndak kan nyo katai awak. Ya. Buat nanti di tobek lah. Iyo. Ka tobek mancing tu. Yo, ponek lah awak ni. Lah, siapo yo? Ketok bangunan. Wah. Ini gudang naik. Oh, hawa apo tu? Gua kan dapek. Ih. Pempes padi ketek sia. Gagaan. Sangkuiknyo. Amun dibuka. Wah, baliak dalam dia. Oh. Oi. Lolok siko. Kok ka mangapo, ah? Malambuik dan? Ih, dapek kan? Itu nak manyagon untuak tu, nah. Dapek kan? Eh, takai pancang kan, kan. Oh, alun ado. Kok baru bantuak nah? Iko apo nan mambaok? Urang mamanciang nak baburu doh. Babaok gala pai mamanciang deh. Iko jan salah leh, Bor, nak bontuak nan batang ubi yang bisa dapek ikan mah. Yang penting skill eh, mancang eh. Iko cek leh. Apo kok lah mato kaik anger? Saluang api anger. Basarato jo kain ampaian babok. Iko ka mamanciang manjamu kain nah. Aja mancimeeh ongko ko. Pancian ko coliak dang ah. Ha. Iko dapek patin 7 kilo, sabonta dek nyo manjijik gateh. Iyo, ndak picayo, ndak babau tunjuak. Ah, ndak picayo awak buktian lah beko. Jan mangecek jo ongko. Bacali, eh. Coliak ko pangolan induak den nan bawa ah. Ambo panciang tu model kuak. Kuak 4 juta bali cik ah. 10 kilo. Piranha kalua. Ah, lah. lomba panciang wak lai lah. Lah. Bontuak apo lo? Panciang urang tu. Lah. Nyo umpan roti wak jo caciang, ha. Itulah bontuak nan malawan panciang den nah. Umpan den ajo etis nah pakai coklat nah. Itu umpan caciang, lah ikan kini makan caciang, lah ikan kini lelek, coklat makanan roti. Ko 7 kilo, 7 kilo kalua den. Culik dang, ha, dapek ikan dengan. Ha. Ang sombong aja ang. Iyo, pek deh. Apo nak omong cotok ikan? Roti den lagi umpan lah. Ajo nemu makan lah. Apo? Kedek. Nak lah gaya. Tak bisa mah deh tu. Tak nomor roti umpan ni. Piti den lagi lai. Ha. Iko pasti dapek. Sombong leh, ciliak eh. Sombong leh. Jo piti umpan leh, ndak nomor roti jo piti. Sombong leh. Ha. Den jo piti umpan leh. Itu tobek den nak nyo panciang, ah. Woi, kalian panciang keadaan. Kalian kecek nak babolian nak ari kalian dulu dah. Tunggu den ni siturik kalian deh. Mandapek kalian kayu cek surang, eh. Deh, iyo nyo tu biok, ah. Kabur, kabur lah. Di, ko lagi strik ah. Samo, Wak. Nyo agiah lagi preman ah. Ka dapek nah. Nyo agiah lagi. Tiak kira. Santer buek samba rumah. Dapek paja se mandapek pado surang. Nak konek ko magiah makan. Anak abah boli lo. Dapek surang dapek ko pado. Awas. Lah, lah, lah. Thank you, kawan-kawan. Jangan lupa nonton, jangan lupa like, comment, subscribe, and